Para artali ki yeng jong ke parlimen lapan senge menta kesngi. Nrius ngi haswa ban penlong ya ke dorbar telak. Menteri Ketenat ke Koit Kakia Dr. Mansyuk Mandavia penlong ya ke jingyalang menta kesngi. Bat ki Menteri Ketenat ke Koit Kakia jong ki jala beper hakabayadai bat ke jingsnang ban porbiang uknyang jingpang COVID-19. Ke sorkar pedang ni kesngi kala menjur ya ke Bharat Biotech na ke benta ke penyai ya ke jing ai tika booster ban yada na uknyang COVID. Ke India bat ke Bangladesh kila menjur ban sedang ya ke Comprehensive Economic Partnership Agreement CEPA. Ha ke kriket ke India bat ke Bangladesh kin yakun ya ke jingelek kaites ke bakaddo hadhaka.